Nitwa Martin Ntahonkiriye, ni jewe nsanzwe ndongoye paruwasi ya Ngagara. Paruwasi ya Ngagara rero ni paruwasi ya kera yatanguye mu 1957, urumva ko iriko iramara imyaka 68 itanguye. Ni paruwasi yabaye iy'akarorero kuko yavyaye amaparuwasi menshi cane, ntitwoyadondagura ngo tuyashobore, mugabo kuva Nyanzarake hariya i Makamba kurinda ushika i Butahana Cibitoke, ayo maparuwasi yose n'amashure vyavutse muri iyi paruwasi ya Ngagara. Paruwasi yahavuye iba icicaro gikuru c'ishengero ryacu kuva mu 1957, hakorera abantu benshi n'ibikorwa vyinshi, mbere ihava iraba icicaro c'ibiro bikuru vy'ishengero ryacu kugeza n'uyu munsi. Ni paruwase iduserukira twese muri Methodiste Libre hano mu gisagara ca Bujumbura, kuko niho hari ishuri kaminuza ry'umwizero wa Afrika, niho hari ibitaro Van Norman, niho hari icicaro c'inama y'umwaka ntahangwa, ubundi kandi niho vy'imfatakibanza hakorera ibiro bikuru vy'ishengero, ariho umwepiskopi wacu akorera. Murumva rero ko ari paruwase iramutswa ibintu vyinshi kandi ifise akamaro ku bantu benshi, ishobora kuduserukira cane cane muri iki gisagara c'ubutunzi ca Bujumbura. Ni paruwase yakoze ibikorwa. Mu mwaka w'2022 niho paruwase yiyumvira ko twokubaka urusengero rwa kijambere. Ico gihe twari dugifise ico twita ububwiriza bwa ntahangwa y'uburengero, amaparuwase twakorera hamwe, turaja hamwe turiyumvira tuti reka twubake urusengero rw'akarorero ruhuye n'igihe tugezemwo, ruzoba rugeretse mu buryo abakristo bamwe bazicara hejuru abandi hasi, kandi ruzoba rufise amajwi atunganijwe neza bidashobora guhungabanya n'ababanyi, ruzoba ari urusengero umuntu ashitseko akabona ko ari urusengero ruhuye n'iyi myaka y'iterambere tugezemwo. Hanyuma rero twaratanguye itarike 7 z'ukwezi kw'icumi 2022, niho umwepiskopi wacu Monseigneur Deo Nshimirimana yaza kudufasha gutangura ibuye rya mbere. Ico gihe yaraturemesheje, atubwira ubutumwa bwiza kandi aradutera umwete, duca turatangura ikivi. Ubu rero aho ikivi tugejeje naho mwabonye, turamaze gushirako idari, turamaze kubaka ibihome, hari hageze rero aho dusubira iyindi ntambuko yo gusakara no guheraheza. Mu minsi iheze twaragiye hamwe muri paruwasi, turaraba ko twosubira kandi gutangura intambuko igira kabiri yo kumarira urusengero, turaja inama. Turumvikana ko ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu hoba isekeza ryo gutanga. Muri ibyo bikorwa turiyumvira abatumire. Turamaze gutumira abatumire bashika 400, hanyuma turamaze gutumira korale zitandukanye nka korale ya Caramagahe, korale zindi zikorera hano ku Ngagara, ariko kandi twaratanze ubutumire mu maparuwase 90 agize inama y'umwaka ntahangwa. Twongera turatanga ubutumire mu zindi nama z'umwaka, inama y'umwaka Makamba, inama y'umwaka Gitega, inama y'umwaka Ngozi, abo bose, inama y'umwaka Cankuzo, abo bose twarungitse ubutumwa. Turamaze gutumira abakozi bakuru bakuru b'ishengero ryacu, haba muri Kaminuza y'Umwizero wa Afurika, haba mu bitaro Van Norman, ibitaro Espoir by'Ikibuye, aho abakozi bacu bari hose turamaze kubatumira, mbere n'abadetere bamwe bamwe baganza amashuri yacu turamaze kubatumira. Twiteze abatumire batari bake kuri uwo munsi, kandi nk'uko turiko turabisengera turabona neza ko twova hano urusengero turonse amafaranga akwiye kurumarira. Hariho uburyo bubiri. Ku itariki 9 urashobora kuza ufise amafaranga mu ntoki, cash, ariko kandi urashobora gusezerana. Abantu bari kure nabo nyine turabarungikira ubutumire. Hari abari mu bihugu vya kure nka Canada, Amerika, Burayi, babibonye kabisa umutima wo gufasha no kubaka, barashobora kutwandikira ubutumwa kandi turabirindiriye. Turazi ko tuzobona bamwe bamwe batwandikira ko basezeranye kuzotanga ikintu runaka. Hanyuma hari ikindi tutegura, ni video conference. Turiko turategura kuganira n'abanyeshengero bo muri paruwase Ngagara bari mu bindi bihugu, ibyo bita diaspora, tugomba kubabwira ibikorwa turiko turakora, kandi tugomba kuyaga nabo ngo tubereke aho igikorwa kigeze. Abo Imana izokorako ku mutima, dufise icizigiro ko bashobora guterera. Mu by'ukuri iyi ni inzovu ikomeye cane paruwase yonyene ya Ngagara idashobora kwiyikorera yonyene idafise ukundi kuboko kw'abakunzi n'abagenzi. Aho rugeze rero urusengero, hariho abakristo batari bake mu maparuwasi atandukanye baterereye. Tubasaba noneho kuvira hasi rimwe ngo basozere igikorwa batanguye. Aha mubona urusengero rugeze, hari abanyeshengero b'abakozi ba leta b'abagwizatunga bagiye baduterera. Ubu rero turiko turasozera, turabatabaza tuti: "Nimuze rero ca gikorwa mwatanguye, muze tugiheraheze." Kandi dufise ivyizigiro ko bazoza, kuko baratweretse ko bakeneye kudufasha igihe twariko turatangura kubaka. N'ubu turabiteze, nta nkeka turizera ko tuzoronka uburyo bwo kurangiza uru rusengero.